Pero vamos, sigue todo lo demás igual, algún día lo terminaré. No. Sigue con el Windows, actualízale a Windows 10. Ya tengo que ponerle Windows 10 por lo menos. Vamos a pasar en este momento por aquí el tren de Gavarra. Mientras tanto sigue evolucionando a lo largo de la piscina. Oye, que se embala, Las lanchas del desembarco y el navío pesquero que están dando la vuelta para que se pueda apreciar bien. Voy a recordar que en la inmensa mayoría todos estos modelos son artesanales construidos por los mismos patrones, los mismos modelistas que los están navegando. La maniobra de desembarco es esta. Aquí, la maniobra de desembarco es para acá. Tiene una tapa a la izquierda. Cállate.